Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmat dan karunia Allah, di antaranya kesehatan, sehingga kita bisa melaksanakan sholat maghrib secara berjamaah. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan orang-orang yang mengikuti beliau hingga hari kiamat kelak. Pada kesempatan yang telah lalu, dalam Sirah An-Nabawiyah atau keseharian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah kita sampaikan sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam mailangi para sahabat-sahabat nang garing dan Nabi jua tulak ka pasar. Jadi, amun kita ringkas, kita singkat, waktu duha Nabi ini terbagi menjadi tiga bagian. Jadi, setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam sholat subuh di masigit, bulik ka rumah, maka duha pertama Nabi sampai ka masigit, duduk di tihang Sariyatul Muhajirin, sambahyang di sana. Hanyar Nabi basandar di dinding kamar Aisyah di sabelah timur Masjid Nabawi. Nabi manyampaiakan tausiah, manyampaiakan ilmu. Ini duha pertama. Bila capat buliknya, maka masuk duha kedua, Nabi sallallahu alaihi wasallam terkadang mailangi keluarga-keluarga sidin. Atau terkadang Nabi sallallahu alaihi wasallam sidin tulak ka pasar. Dan terkadang jua Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sudah kita sampaikan, Nabi memenuhi undangan makan. Dan terkadang jua Nabi sallallahu alaihi wasallam sidin mailangi sahabat-sahabat nang garing. Maka setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan kegiatan di waktu duha tersebut, pertama dan kedua, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mungkin sekitar jam 10-an, 10 lewat saikit, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bulik ka rumah menemui istri-istri beliau dan tinggal di sana guring, ngarannya guring qailulah. Jadi mahadangi sambahyang juhur, guring satumat. ويذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تعالى الضحى إلى بيت زوجته التي هو عندها. Jadi duha itu ketika maninggi, Nabi ini bulik ka rumah istri beliau nang kana jatah giliran itu. Dan apabila Nabi ini masuk ka rumah istri beliau, maka nang Nabi lakukan pertama kali adalah berzikir kepada Allah, kemudian sidin basiwak. Maka mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ketika masuk rumah senantiasa dalam keadaan bersih. Kemudian Nabi mengucapakan salam lawan keluarga dan Nabi sambahyang duha. Jadi sambahyang duha itu kada harus jam 8, kada harus di awal duha. Bisa jua sambahyang duha ini diakhirakan. Sebagaimana Nabi biasanya bila sambahyang duha sidin ketika waktu duha ini sudah mulai maninggi. Maka Nabi ketika bulik ke rumah, sidin sambahyang ampat rakaat, bisa jua Nabi tambah anam rakaat atau delapan rakaat. Dan saat itu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, waktu qailulah ini urang sabarataan bulik ka rumah. Sangat jarang ada urang nang kaluyuran di luar rumah. Kanapa? Karena waktu tersebut panas ini mulai tinggi-tingginya. Mun bahasa kita ini, panas ini puncak-puncaknya mulai mamuncak ini ketika duha mulai maninggi. Maka dijelaskan oleh para ulama sirah, para sahabat atau orang-orang Arab bahari, bila masuk waktu duha, buhannya pasti masukan ke rumah. Jadi waktu duha di zaman bahari itu nang kaya waktu tangah malam wayah ini, urang masukan ke rumah. Warung kadada, segala macam, bagana di rumah sampai mahadangi sambahyang juhur. Makanya, jadi ketika Nabi masih di Makkah, itu kan Nabi tulak ka rumahnya Abu Bakar ketika handak bahijrah. Mangihau sidin, manyambat sidin ni nang mangawani sidin bahijrah. Nabi tulak ka rumah Abu Bakar itu sambunyi-sambunyi, dilakukan di waktu duha nang maninggi tadi. Parak juhur. Kenapa? Karena urang sabarataan ka rumah, sehingga ketika Nabi ke rumah Abu Bakar ini kadada nang malihat. Jadi di waktu duha Nabi sallallahu alaihi wasallam menemui istri beliau dan Nabi sambahyang qailulah di rumah istri-istri beliau nang kana giliran saat itu. Maka setelah Nabi bulik ke rumah, Nabi melakukan sholat duha. Wa rubbama sadafa ta'aman asaba minhu. Terkadang bila di rumah ini ada makanan, maka dihidangkan makanan tersebut. Idza lam yakun ta'ima fi sabah, apabila subuhnya ini belum makan. Jadi kadang sebagaimana yang disampaikan, imbah subuh Nabi di masigit, kemudian Nabi menyampaikan nasihat ringan, kadang batakun mimpi sahabat, imbah itu Nabi bulik ke rumah mailangi istri-istri beliau. Terkadang Nabi di waktu pagi ini diunjuki makan, ada makanan di rumah. Amun kadada, ujar Nabi, amun kaya itu ulun puasa. Maka Nabi ka masigit pulang baasa, imbah itu, imbah ka masigit, Nabi terkadang mailangi keluarga sidin, imbah itu baziarah kepada, ziarah ini maksudnya mailangi sahabat-sahabat nang garing, Nabi ka pasar, memeriksa pasar, terkadang banyak kegiatan nang Nabi lakukan di waktu duha. Bila sudah duhanya maninggi, Nabi bulik ke rumah sambahyang duha. Amun pagi tadi belum makan, maka di waktu tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam disodorakan makanan bila makanan ini sudah ada. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam terkadang ketika subuh tadi puasa, subuh kadada makanan. Ketika nang kedua tadi di rumah ada makanan, maka diunjuk lawan Nabi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika pagi tadi berniat, wa huwa shaim fayuftir, akhirnya berbuka puasa melihat ada makanan. Kenapa? Karena ini hanya puasa sunnah. Maka diriwayatakan dalam sebuah hadis, maka ujar Aisyah, "Ya Rasulullah, uhdiyat lana hadiyah." Wahai Rasulullah, kita ini diberi hadiah, ada urang nang mamberi makanan lawan kita. Au ja'ana zair, atau ada urang datang baziarah ka sini, bailang ka wadah kita, imbah itu maantari makanan. Wa qad khaba'tu laka syai'an. Maka ujar Nabi, "Wa ma huwa?" Apa garang hadiahnya? Apa nang urang unjuki lawan kita? Maka ujar Aisyah, "Qalat haisun." Makanan ini adalah hais. Hais ini, Pak ai, itu makanan Arab bahari. Makanannya ini campuran dari akit. Jadi susu nang dikaringakan dicampur lawan kurma, dicampur lawan keju, diaduk. Dan ini bahari ini makanan urang safar. Kenapa? Karena makanan ini awet dan maulahnya nyaman, baya dicampur. Amun kita wahini mungkin roti. Roti makanan biasanya dimakan ketika safar, dibawa ke mana-mana. Amun bahari ngarannya hais. Maka kita diberi hais. Maka ujar Nabi, "Hati, bawaakan hais tersebut lawan ulun." Maka faja'a bihi fayakul, faja'at bihi faakal. Maka ketika makanan tersebut dihadirakan, dihidangakan, Nabi ini mamakan. Ujar Nabi, "Qad kuntu asbahtu shaiman." Padahal pagi tadi ulun sudah berniat puasa. Ketika bulik ke rumah, sakalinya ada makanan, maka ulun ini babatal. Padahal pagi tadi Nabi sallallahu alaihi wasallam puasa. Jadi Nabi bila bulik ke rumah nang kedua ini makanannya kada makanan berat, kebanyakan makanan ringan, makanan nang biasa, kada makanan-makanan nang berat. Terkadang Nabi ini memakan apa namanya, al-aqid. Aqid ini susu, imbah itu dikaringakan, diulah, dibentuk nang kaya bulat-bulat. Jadi susu dikaringakan. Dan terkadang Nabi ini makan kurma lawan banyu. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam suah babulan-bulan, 2 bulanan, di rumah Aisyah ini kadada makanan nang kawa dimakan kecuali aswadan, yaitu kurma lawan banyu. Dan terkadang jua suatu ketika, ketika Nabi bulik ke rumah istri beliau, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pas mendapati bini sidin ngarannya Juwairiyah bintil Haris. Di Juwairiyah bintil Haris fi musallaha tadzkurullah, duduk di tempat, apa namanya, sidin sambahyang atau di sajadah sidin, di sana beribadah, berzikir kepada Allah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika pagi, jadi nang pertama Nabi mailangi istri-istri beliau bulik dari masigit, itu mendapati Juwairiyah bintil Haris berzikir kepada Allah. Sampai Nabi keluar rumah, melakukan kegiatan di luar rumah, Nabi mengisi tausiah, terkadang ke pasar, mailangi para sahabat nang garing, memenuhi undangan makan. Duha mulai maringgi, Nabi bulik ke rumah. Nabi mendapati bini sidin Juwairiyah bintil Haris masih dalam posisi nang pertama, duduk di sajadah, kada bergerak, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka malihati bini sidin nang kaya itu, ujar Nabi, "Ma zalti ala halika allati faraqtuha alaiha?" Apakah pian dari ulun maninggalakan pertama tadi, posisi pian nang kaya ini kada berubah-ubah, bajikir tarus bajam-jam? Maka ujar nang bini, "Na'am, inggih." Ujar Nabi, "Laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin salasa marrat." Ulun tadi imbah kaluar rumah maninggalakan pian nang pertama, ulun maucapakan ampat kata dan ulun ulangi ampat kalimat tersebut, ulun ulangi tiga kali. Hanya ampat kalimat, ulun ulangi tiga kali. "Lau wuzinat bima qulti mundzul yaum, lau wuzinat bima qulti mundzul yaum, lawazatahunna, lawazantahunna." Amun saandaiakan apa nang ulun ucapakan tadi, ampat kalimat nang ulun tiga kali maulangnya, amun ditimbang lawan zikir pian nang bajam-jam tadi, niscaya napa nang ulun ucapakan amun ditimbang di sisi Allah lebih berat apa nang ulun ucapakan daripada zikir pian nang sapanjangan tadi. Maka ujar Nabi, nang ulun ucapakan adalah subhanallah wa bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinata arsyih, wa midada kalimatih. Maha suci Allah dan pujian-pujian itu hanya milik Allah. Adada khalqih, sebanyak makhluknya. Wa ridha nafsih, dan seluas ridhonya. Wa zinata arsyih, seberat arasnya. Wa midada kalimatih, dan sebanyak kalimat-kalimatnya. Maka ucapan ini tadi, zikir ini tadi, ujar Nabi, amun ditimbang itu lebih berat dari apa nang pian sampaiakan, nang pian bacaakan, nang pian zikirakan bajam-jam tadi. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sidin ketika di rumah, pintu sudah tertutup, maka para sahabat ini tahu apa nang dilakukan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam rumah melalui istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka nang menakjubkan, Nabi ini bila di rumah, ujar Aisyah, sama seperti manusia-manusia nang lain. Nabi kada diperlakukan seperti seorang raja, kada diperlakukan seperti orang nang sangat mulia. Cuman sama nang kaya manusia biasa. Bahkan Nabi ini jua umpat membantu tugasnya istri, membantu pekerjaan di rumah. Jadi amun dibayangakan, saapa gerang rumah Nabi bahari? Paling ganal 3,5 meter, 3,5 lawan 5 meter. Itu sudah halaman. Amun dilihat perabotan rumah Nabi ini kada banyak. Amun dilihat jua baju nang dipakai Nabi ini kada banyak. Amun melihat Aisyah bamasak, Nabi mambantu, di rumah bahanu kadada makanan. 2 bulanan makanannya hanya kurma lawan banyu putih aswadan. Tapi kanapa, ujar Aisyah, Nabi ini umpat jua mambantu tugas rumah tangga? Apa garang nang Nabi gawi? Padahal rumahnya halus, amun rumahnya ganal, mungkin lapah babarasih. Rumah 30 tingkat misalnya, atau 15 tingkat, lapah mambarasihi. Rumah ganal ini rumahnya halus. Dan Nabi ikut serta dalam membantu rumah tangga. Maka seakan-akan Nabi ini ingin memberikan pesan bahwasanya rumah ini adalah rumah bersama, maka tugas yang ada di rumah itu dilakukan secara bersama. Sebagaimana menikah ini bersama, maka dijalani secara bersama. Dan nang menakjubkannya jua, rumah Nabi matan sidin berhijrah ke Madinah diulah nang kaya itu, apa adanya, sampai Nabi maninggal ini kada diganali, kada dirombak. Bahkan ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam awal ke Madinah, sidin bagana di rumah Abu Ayyub Al Ansori, mahadangi maulah Masjid Nabawi dan maulah rumah sidin nang sangat sederhana. Lawas kalawasan, 10 tahun di Madinah, terjadi Fathu Makkah. Kota Mekah ini kawa dikuasai, dibebasakan. Banyak harta nang didapatakan, ghanimah-ghanimah ketika berperang dengan para musuh-musuh Allah. Banyak harta nang didapatakan, bahkan Masjid Nabawi ini diganali, diperluas. Nang menakjubkan, rumah Nabi tatap nang kaya itu. Bahkan ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjadi pimpinannya kaum muslimin, ibaratakan sudah menguasai kota Arab, rumah Nabi kada diubah. Biasanya urang bila sudah nyaman saikit, duit tabanyak, harta ini paling kada rumah dibaiki, diganali, diharati. Sebagaimana raja-raja Romawi, raja-raja Persia, mereka istananya harat-harat. Nabi Muhammad di Madinah sudah mulai kaum muslimin berkembang, kekayaan bertambah banyak, harta-harta kaum muslimin, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tetap hidup dengan seadanya, bahkan meninggal dalam rumah tikar biasa haja, apa namanya, rumah sidin. Para sahabat ini berdiri tangan ke atas itu sudah sampai atapnya. Ini menunjukkan tentang luar biasanya teladan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di waktu qailulah tadi sidin bagana di rumah. Nabi sambahyang duha, kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam makan amun ada makanan. Nah, karena di waktu tersebut Nabi pasti di rumah, maka wanita-wanita Ansor terkadang buhannya ada beisi masalah, permasalahan, ada nang ragu masalah agama, handak batakun lawan Nabi, Cuman kada purun bila batakun di sana ada lalakian. Mungkin Nabi di pasar ada urang malihat, Nabi di masigit banyak lalakiannya. Maka para wanita-wanita biasanya batakun permasalahan pribadi mereka, masalah wanita, ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berada di dalam rumah. Kenapa? Karena di sana kadada urang nang tahu, hanya Nabi Muhammad, bini sidin, dan wanita-wanita tersebut. Maka ketika Nabi di rumah, biasanya ada pertanyaan-pertanyaan wanita-wanita kaum muslimin itu datang menemui Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka di antaranya ada seorang wanita dari Ansar mendatangi Aisyah radhiyallahu anha. Imbah itu sidin tadi batakun tentang kaya apa an ghuslil muhid, mandi setelah haid. Maka ujar Nabi, "Ta'khudhu ihdakunna ma'aha wa sidrataha." Pian siapakan banyu lawan sidr, daun bidara. Fatatahhar, maka pian bersuci dengan banyu dan daun bidara tersebut. Fatuhsinut tahura, maka pian bersuci dengan sebaik-baik bersuci. Tsumma tusabbu ala ra'siha, imbah itu pian manuangakan banyu tadi ke atas kapala. Fadadlukuhu dulkan syadidan, imbah itu banyu tadi digosok-gosok, awaknya digosok-gosokakan sabarataan, hatta tablugha syu'una ra'siha, sampai masuk ke, apa namanya, pangkal, syu'un ini pangkal dari rambut, pokoknya sabarataan awak ini harus basah. Tsumma tasubbul ma'a 'alaiha, imbah itu pian simbur pulang kapala pian dengan banyu. Tsumma ta'khudhu firsatan mumassikatan fatatahharu biha, maka imbah itu pian ambil kapas nang diberi minyak wangi, pian ini bersuci dengan kapas tersebut. Maka wanita Ansor tadi kada paham kaya apa maambil kapas bersuci dengan kapas tersebut. Maka ujar wanita tadi, "Kaifa tatahharu biha?" Kaya apa bersuci dengan kapas tersebut? Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sidin ini supan menjawab. Ujar Nabi, "Subhanallah, tatahharina biha." Maha suci Allah, pian basuci dengan kapas tersebut. Sambari Nabi mamalingakan kapala, pian basuci lawan kapas tersebut. Aisyah ini paham, Aisyah mengerti, sidin ini jua hidup lawan Nabi. Ujar Aisyah, "Falamma ra'aituhu istahya," ketika melihat Nabi Muhammad ini supan, maka Aisyah langsung menarik wanita tersebut ke arah sidin, memaraki. Maka ujar Aisyah, "Tattabi'i biha atharud dam." Maka kapas tadi pian gunaakan untuk membersihkan tempat keluarnya darah tersebut. Maka Nabi mandangar dan Nabi kada maingkari, berarti apa nang dilakukan oleh Aisyah ini adalah sesuatu nang bujur. Maka ini adalah kegiatan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika di waktu qailulah. Maka setelah itu biasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam langsung guring qailulah sampai sudah parak waktu zuhur. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bila guring qailulah itu pasti di rumah istri-istri beliau. Dan Nabi kada suah guring qailulah di rumah selain istri beliau kecuali pada Ummu Sulaim. Kenapa? Karena Ummu Sulaim ini, apa namanya, termasuk di antara mahram Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Fa innahu kana yadkhulu 'alaiha wa yaqilu 'indaha. Dan Nabi ini suah guring di rumahnya Ummu Sulaim. Kenapa? Wa hiya min maharimihi. Karena Ummu Sulaim ini termasuk di antara mahramnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka ujar Nabi pernah mengatakan kepada Ummu Sulaim, mengisyaratakan sidin, "Inni arhamuha." Ulun ini kasihan lawan Ummu Sulaim. Kenapa? "Qutila akhuha ma'i." dangsanak sidin ini terbunuh di peperangan ketika bersama ulun. Dan terkadang Nabi ini guring di rumahnya Ummu Sulaim dan guring di tilamnya Ummu Sulaim. Saat itu Ummu Sulaim ini kadada di rumah, laisat fi baitiha, kada masih mahram. Ketika Nabi guring di tilamnya Ummu Sulaim, tikarnya Ummu Sulaim, fa utiyat yauman, maka Ummu Sulaim ini saat itu bulik ke rumah. Ada nang manyambat, mengatakan kepada Ummu Sulaim, "Hadzan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam naimun ala firasyik." Ini Nabi Muhammad guring di tilam pian, di ranjang pian. Dzaka fi shaifi, dan saat itu adalah musim panas. Jadi musim panas, Nabi guring di tilamnya atau di tikarnya Ummu Sulaim. Ketika musim panas, wa qad ariqan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nabi ini bapaluh ketika guring, tapaluh sampai istanqa'a araqahu ala qit'ati adimin ala firasy, sampai tilam tadi nang terbuat dari, apa namanya, dari kulit, kulit ini disamak, dijadiakan tilam kaya titikaran gasan guring. Nabi guring di sana, dan guring sidin ini tapaluh karena musim panas sampai tilam tadi basah nang dari kulit tadi. Maka Ummu Sulaim, faja'altu tunashshafu dzalikal araq wa tu'assir fi qaruratin. Maka Ummu Sulaim tadi langsung, apa namanya, tunassyif ini mamaras. Jadi ketika tilamnya ini basah, nang dari kulit tadi, nang disamak, basah, langsung diparas, diparah oleh Ummu Sulaim. Ada banyunya, maka banyunya nang bakas paluh Nabi tadi dimasukakan ke dalam botol dan sidin gunakan untuk, apa namanya, minyak wangi. Jadi minyak wangi Ummu Sulaim itu dari paluhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka saat itu Nabi tadi tabangun, fastaiqadha, tiba-tiba tabangun. Saat itu Ummu Sulaim sedang mamarah tilam tadi. Maka ujar Nabi, "Ma tasna'ina ya Umma Sulaim?" Apa nang pian lakukan, wahai Ummu Sulaim? Maka ujar sidin, "Ya Rasulullah, araquka aj'aluhu fi tibi." Paluh pian ini handak ulun pakai gasan minyak wangi ulun. Arju barakata li sibyanina, dan ulun handak mendapatkan keberkahan paluh pian dan jua gasan anak-anak kami. Ujar Nabi, "Asabti, pian ini bujur." Karena memang seluruh dari awak Nabi ini penuh dengan keberkahan. Makanya ketika Nabi ini awal ke Madinah, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyub Al-Ansari, itu, apa namanya, Nabi bagana di rumah sidin. Maka ketika makan, Abu Ayyub ini maulahakan makan lawan Nabi. Nabi ini bila roti, Nabi ambil sebagian, imbah itu dibulikakan kepada Abu Ayyub Al-Ansari. Maka buhannya, Abu Ayyub lawan nang bini, itu mancari bakas tatakan Nabi, mana Nabi nang marabit tadi ada tatakannya, buhannya barabut dahulu bakas tatakan tersebut. Kenapa? Mancari keberkahan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini khusus kepada Nabi Muhammad. Jadi keberkahan itu hanya ada pada diri Nabi Muhammad. Makanya bahari ketika anak itu lahir, itu minta tahnikakan lawan Nabi Muhammad. Caranya, kurma ini dilumu dahulu, dihalusakan. Imbah halus dihalusakan tadi, langsung diandak di lalangitan bayi. Kanapa? Buhannya mengharapakan, para sahabat, air liur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke anak tersebut, tujuannya untuk mendapatkan keberkahan. Maka ini nang Nabi lakukan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu qailulah. Dan apabila hari Sabtu, Nabi ini biasanya pasti sidin tulak ka Quba. Sidin tulak, Imbah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bila sampai di Quba, Nabi ini sambahyang di Masjid Quba. Dan Nabi itu mandatangi Banu Auf bin Haris. Ketika Nabi sambahyang, imbah itu buhannya datangan memberikan salam kepada Nabi, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam manjawab salam mereka dengan isyarat. Nah, bila Nabi ini ka Quba, biasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sidin ini guring qailulah, guring satumat sebelum juhur, ini di rumahnya Ummu Haram binti Milhan. Ummu Haram ini adalah dangsanaknya dari Ummu Sulaim atau bininya dari Ubadah bin Samit. Ini jua tamasuk di antara mahramnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka suatu ketika Nabi ini suah, jadi ketika ke Masjid Quba sambahyang di sana, guring qailulah, Nabi ini ke rumahnya Ummu Haram binti Milhan. Ketika masuk rumah, Nabi dihidangakan makanan. Setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam guring qailulah di rumahnya Ummu Haram binti Milhan. Ketika guring, tiba-tiba Nabi ini tabangun langsung tatawa. ثم استيقظ وهو يضحك. Tabangun langsung tatawa. Maka ujar Ummu Haram binti Milhan, "وما يضحكك يا رسول الله؟" Apa nang maulah pian ini tiba-tiba tatawa? Guring, bangun ni langsung takujihing tatawa. Maka ujar Nabi, sidin manjawab, "ناس من أمتي." Ulun tadi bamimpi ada sekelompok orang dari umat ulun, umat sidin, "عرضوا علي غزاة في سبيل الله." Diperlihatkan umat ulun ini berperang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "يركبون سبجحاج البحر." Dan mereka ini berperang di lautan dan seperti orang, apa namanya, sabaja seperti raja nang duduk di atas kursi. "يركبون سبجحاج البحر ملوكا على الأسرة." Mereka berperang di atas lautan nang kaya urang ini duduk di atas singgasananya. Padahal bahari kada kawa tabayang kaya apa berperang di atas kapal. Kada kawa mambayangakan bahari urang Madinah. Karena mereka di Madinah kehidupannya biasa haja, ngalih mancari banyu, segala macam. Tiba-tiba baisi kapal, berperang di atas kapal seperti seorang raja nang duduk di atas kursinya. Maka ujar Ummu Haram binti Milhan, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ادع الله أن يجعلني منهم." Doakan ulun, mudah-mudahan Allah menjadikan urang nang termasuk berperang di atas kapal tersebut. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan Ummu Haram binti Milhan. Maka imbah itu Nabi ini guring pulang baasa. Imbah taguring, Nabi ini tabangun pulang, bakajut, sidin langsung tatawa, "وهو يضحك." Maka ujar Ummu Haram, "وما يضحكك يا رسول الله؟" Napa pulang nang maulah pian ini tatawa, wahai Rasulullah? Ujar Nabi, sama mimpinya, "ناس من أمتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله." Ada sekelompok umat dari umatku, sekelompok manusia dari umatku, diperlihatkan mereka berperang di jalan Allah di atas kapal seperti raja nang duduk di atas singgasana. Maka Ummu Haram binti Milhan tadi sama, ujar kaitu, ujar sidin, "Doakan ulun, mudah-mudahan ulun ini tamasuk di antara urang nang berperang di jalan Allah di atas kapal." Maka ujar Nabi, "أنت من الأولين." Pian ini termasuk di antara urang-urang nang pertama umpat jua berperang. Sakalinya mimpi Nabi ini bujur di zamannya Utsman bin Affan, maka terjadi perluasan pembebasan, kaum muslimin menambah kekuasaan wilayahnya, itu di zamannya Muawiyah bin Abi Sufyan. Sehingga ketika berperang ini dasar bujur di atas kapal dan akhirnya Ummu Haram binti Milhan ini sidin syahid. Sidin meninggal dunia ketika peperangan tersebut dan berada perang tersebut di kapal. Amun wahini di daerah, apa namanya, daerah Romawi sana. Dan ini membuktiakan apa nang Nabi sampaikan adalah sesuatu nang bujur. Maka setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam guring qailulah, bila di Quba sidin guring biasanya di rumahnya Ummu Haram binti Milhan, dan Nabi ini guring sampai parak juhur. Bila juhur bakumandang, Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung bangun. Terkadang ketika bangun, Nabi ini ketika ajan, Nabi tadi bakawan, bamainan lawan anak sidin Hasan atau Husain, atau cucu sidin Hasan Husain, atau bakawanan dengan Umamah mahadangi waktu qomat. Ketika qomat, Nabi ini ke masigit, terkadang Nabi mambawa cucu sidin Hasan ataupun Husain dibawa ke masigit. Terkadang ketika sambahyang, Nabi ini manggindong cucu sidin, dan terkadang cucu sidin diandak di higa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dalam hadis, Nabi ini suah sambahyang, sujudnya ini lawas. Para sahabat ini bingung ketika sujud, jangan-jangan ada wahyu nang datang sehingga Nabi ini sing lawasan sujudnya. Sakalinya ada sahabat ketika sujud pina lawas, kapala malihat ke atas. Oh, sakalinya ada cucu Nabi naik ka painggulu sidin. Makanya Nabi kada handak bangkit. Ketika tuntung sambahyang, sahabat nang lain tadi batakun, "Wahai Nabi Muhammad, kanapa garang pian ini sujudnya lawas?" Maka ujar Nabi, "Kada kenapa-napa, kadada wahyu nang datang. Alasannya tadi ada cucu ulun naik ka pahinggulu ulun, manaiki ulun, kada nyaman mangganggu sidin, maka mahadangi turun hanyar Nabi bangkit dari sujud." Nang malihat tadi, nang sudah baangkat tadi kada lagi batakun karena sudah tahu ada cucu nang naik. Dan biasanya sahabat Nabi itu paling banyak jumlahnya ka masigit ketika sambahyang juhur. Kenapa? Karena buhannya ini guring qailulah, tabangun awak ini masih sigar, akhirnya paling banyak jamaahnya di masigit adalah ketika sambahyang juhur. Amun kita wahini biasanya sambahyang subuh ini biasanya safnya tabanyak daripada nang lain. Amun zaman Nabi biasanya sambahyang juhur. Karena paling banyak, biasanya Nabi ini ketika selesai sholat juhur, Nabi ini biasanya berkhutbah bila ada sesuatu nang penting untuk disampaikan. Mungkin ini haja nang bisa disampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Apabila ada bujur dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila ada salah dari ulun dan dari syaitan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kan ada bunyi supaya jangan ada. Om, ini bisa syukur.